thu oi na angai poimo ziak tu sang te Ronald Samuel a thon khat bung som panga chang som ni pani le ni thum tin Samuel a chuan lalpa thuzom chu alom angin halral thil hlan tele in thoina te hi alom emni ngai te in thoina ain thu oi chu athazoka beram pathaw ain athupom chu athazok ani hel na hi ai en thiam na sual te nen ain anga lul na hi milem biak le pathian lem biak tu ani lalpa thu idu lo awangin ani po in lalatan adu tabik lo che ani ati a pathian ti lom tum hian kan tha le zung kan theina ang hian mitam tak chu thanem kan ngai theile ani hi ma se pathian ma a hian mi hring te hian fel na reng kan nei lo zo vek to ani kha chutiang kan ni to awang chuan kan mabak athimin chatuana hrem mai mabak kan ni to a sual man thi na chu kan chunga alo ta to zok ani kha ma se kan boral hlen phal lovin pathian chuan min hmangai em awangin thi na in kan chunga ro arel na chu ti borala thiam kan chan theinan afa pamal nei chhun chu kan thi ai aron thi tir ta zoka kan tor ai ron tuar vekin a thi na chu sual lama kan thi na le thil siam thara kan omna kan thiam channa a tho le na chu ringa mi hring thar sual kai lo nun chu nun chua pui turin min du ani kan ti le thom mi lova chan dama kan om na chu ringa lo nung to zok tura min du lain afapa meu thi na po poisalova sual kong kan la zo lui tral hi chu rem hi kan phu le ani ma se heti chungpo hian a hnen kan kir le hun ngakin ado theina chu tun thlengin kan la chang ani hi heti chungpo a lul kan la chua kan la hel lui tlat ani chuan apoi khopang hun hununga fin na le sual apun tur chu athu atagin kan revek nge yang thil dang tam tak nen ma se pathianin chungpik alo ti zinga telve hi kan vatam don te em tun lai na anga ngai de uwa nge ni aya upa za lo na te nu le pa thu oi lo na an laka hel tlat le lul na te hi kan thalai tam tak ze in chun na aron ni tlat mai hi ani po chu tiang chuan a om ve tho tia in thiam na zong thin te chung hi alapik tul don ani hi hel na hi ai en thiam na nen ain ang lalpan ati chuan kani chuang lo ti ngot chi ani lawang lul na po chu tiang bokin milem biak pathian lem biak tlukin asoi bok si chuan kan thil ti ang zela ro rel saka kan om huna thiam chan lowin be sei chi ani mi lawang lalpa huat berte zinga mi anga kan om ani si chuan asoi tu hi pathian ani a athu aphel to ngai si lova kan chan a chekhopang chu wangin pathian ma a fela kan lan theina Krista a omin kan ti apiang aro puina turin ti zelang u kan lalpa Krista Isua a lo chuan fel na le thiam channa kan nei mi si lo kan fel na ni tura rin tur min pek rin na a omila thu oi takin adu zong ang zel zoka nung turin lalpa a intulu tang u ring lo mi kan ti hausa pui te hian mi hring mit muwa thil ro pui le tha tam tak an ti ani
ma se Krista rin na ani lo awangin a thlon vekang rongbol anga in ngai hian mi hmu'a moi le fel tam tak tia kan lowin ngai ani the mangai na kan nei si lo chuan eng ti nama ani lowang pathian chu mangai na ani in eng kim hi afapa Krista lovin ti thei kan nei lo kan thil ti te poma a om thei na hi rin a kan lo om na mai hi ani thil thatia tan Krista iswa a siama om kan lo ni vek to hi thu oi takin sual kal sanin thil tha ti ining lowang u thil thon pek azonga ro puile hluber chang kan ni hi Johanna bung som panga changa tanga chang riat ke grep hrui chukani nangni apeng te chu inni tu po ke ma a om renga ke po ama a ka om reng na chu chumi chu tam takin ara thin ke ma lovin engma inti thei si lo mi ke ma a om reng lo chuan peng anga pai chuin a oma avoid thin tin an foma meya an paya akang thin nangni ke ma a in om renga ka thu nangma nia a om reng bok chuan in du apiang dil ro in tan tin a om zelang hemia wangin kapa chu choi moin a om thin tam taka in ra hian chuti chuan ka zirtir te in ni ang lalpan malsom chewro se